ka Hre Bik Lo ziak tu ramji ralian man viawe ti lo hian in dei lo ero an na shepa chin fel soi tur nei lem lo hi ka buai ni leng fo mai chet chwa ka har sat te lu nen veizong la chu ka nga phiana ka soi tam ngai to chuan ka shat na te be tham hle si ram hmangaya in chal hian rama ma po ka ngai pe me ulova ma ni ke din tum hi chut po ka churei theilo chu ni hi ti tur ti chape mangsi lo hi chul lawa chuan ka kut a hlei fu a kut na tho ngai sang viawe ti lo chuan mi thok lai thlir ba ka pe der lo tum ngor ngor hi chu ru viaw ma se taimak na pui ro hian re dei thin lawa be se na meu po hian min be don san chang atam ngotin ka ring hun kal to a cheng si in ma chhop tam tak ka neya malam thlir reng chunga nung tol chang ka nei bok upa ve tariawa in shat na ngot hi chuan ril ru lam ati puitling lem lawa engkim puitling to ril ru song noi riau po a om theyang mol kan ti fe fe te hi kan fin la chhor bik mia lo an ni choka kan shat zong she ve lo te shat zat kan Hre Bik hek lo khovela hian shat na apun rualin zo na pung ve zela a shetama piangin zo na an nga emoti turani ni tin ei khop nei zo lo mi hausa ka sha a man sen lo nei dam chunga re thei to tur ka shebok zo nei lo tlangwal hwai sen ka mu to a in swal hwai mi pa buai na ma chhon ngam lo wanga thi thlang ta zo ka mu to bok chu wangin reingia damin tumong tam fe po beng lianin ani kan thuak zem hi liam zoi zoi khopin beng muk ma ila mishing hi chana zongin khovela hian lo pianga shing nun hian heleya chana omlo zo na nen min lo muak thungem ni ka Hre Bik nang ka sha ka ti mi ti om takai soi ti in yal na hi chu ala top zel ri do na ni mel